Hi all, welcome back to Sharp's Chem Spark. Scientific Officer Exam Tipsile Practice Question Paper 3 ആണ് ഈ വീഡിയോയിലൂടെ ഇന്ന് ഡിസ്കസ് ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. First question. In the case of autocatalysis, option A, reactant catalyzes, B, product catalyzes, C, solvent catalyzes, D, heat produced in the reaction catalyzes. Answer option B, product catalyzes. Amoxicillin is semi-synthetic modification of option A, penicillin, B, streptomycin, C, tetracycline, D, chloramphenicol. Answer option A, penicillin. Parathion is option A, an organophosphate compound, B, chlorinated aromatic compound, C, chlorinated aliphatic compound, D, none of these. Answer option A, an organophosphate compound. Next question. The compound which has 4 metal-metal bonds. Option A, Fe2CO9, B, CO2CO8, C, Re2Cl8 D, Ru3CO12. Answer option C, rhenium compound ആണ്. Re2Cl8 അതിൽ quadrupole bond ആണ് വരുന്നത്. Point group of benzene is option A, D6H, B, D6D, C, D infinity H, D, none of these. Answer option A, D6H. Next question. Aspirin is an acetylation product of option A, orthohydroxybenzoic acid, B, orthodihydroxybenzoic acid, C, metahydroxybenzoic acid, D, paradihydroxybenzene. Answer option A, orthohydroxybenzoic acid. Which one of the following is not an ore of iron? Option A, hematite, B, magnetite, C, siderite, D, feldspar. Answer option D, feldspar. ബാക്കിയെല്ലാം അയണിൻ്റെ ഓറാണ്. Which of the following is not a greenhouse gas? Option A, CO2, B, O2, C, CH4, D, water vapor. Answer option B, O2. A drug which reduces body temperature is called option A, hypnotic, B, tranquilizer, C, anesthetic, D, antipyretic. Answer option D, antipyretic. Water is said to be permanently hard when it contains option A, chlorides and sulfates of calcium and magnesium, B, bicarbonates of calcium and magnesium, C, carbonates of sodium and potassium, D, phosphates of sodium and potassium. Answer option A, chlorides and sulfates of calcium and magnesium. The molecule of water belongs to the point group. Option A, C2V, B, C2H, C, D2D, D, C3V. Answer option A, C2V. According to HSAB, a hard base is one whose donor atom has option A, lower electronegativity, low polarizability and difficult to oxidize, B, higher electronegativity, low polarizability and difficult to oxidize. ഞാൻ ഓപ്ഷൻ സിയും ഡിയും ഞാൻ വായിക്കുന്നില്ല. ആൻസർ ഓപ്ഷൻ ബി ആണ്. ഹയർ ഇലക്ട്രോനെഗറ്റിവിറ്റി, ലോ പോളറൈസബിലിറ്റി ആൻഡ് ഡിഫിക്കൽട്ട് ടു ഓക്സിഡൈസ്. Next question. The indicator used in the titration of KMnO4 against FeSO4 is option A, phenolphthalein, B, methyl orange, C, K3FeCN6, D, none of these.
ആൻസർ ഓപ്ഷൻ ഡി നൺ ഓഫ് ദീസ്. നമുക്കറിയാം പെർമാംഗനോമെട്രിയിൽ KMnO4 itself act as indicator. Next question. Which of the following point group is associated with C2H6 staggered? Option A D3D, B D2D, C D5D, D none of these. Answer option A D3D. Next question. With the rise in temperature, the surface tension of a liquid, option A increases, B decreases, C remains constant, D first increases and then decreases. Answer option B decreases. Born-Haber cycle is used to determine option A electronegativity, B entropy, C lattice energy, D all of these. Answer option C lattice energy. A radioactive nucleus emits a beta particle. The parent and daughter nuclei are option A isotopes, B isobars, C isomers, D isotones. Answer option B isobars. Which of the following is an azodie? Option A methyl orange, B phenolphthalein, C malachite green, D methylene blue. Answer option A methyl orange. The 8:8 type of packing is present in option A NaCl, B KCl, C cesium chloride, D MgF2. Answer option A NaCl. A redox indicator is option A diphenylbenzidine, B starch, C methyl orange, D thiamine blue. Answer option A diphenylbenzidine. Next question. Which of the following is an example of sandwich compound? Option A ferrocene, B chromocene, C dibenzene chromium, D all of these. Answer option D all of these. The number of POP bonds in cyclic metaphosphoric acid is option A 1, B 2, C 3, D 4. Answer option C 3. അപ്പോൾ നമ്മൾ മിക്കവാറും ചെയ്യുന്ന പ്രാക്ടീസ് ക്വസ്റ്റ്യൻസ് എല്ലാം മുന്നത്തെ വീഡിയോസിലൊക്കെ നമ്മൾ ഡിസ്കസ് ചെയ്തതാണ്. അതുകൊണ്ട് ഞാൻ പലതിൻ്റെയും എക്സ്പ്ലനേഷൻ ഞാൻ കൊടുക്കുന്നില്ല. The intermediate formed in Beckmann rearrangement is also the intermediate in option A Perkin reaction, B Staub reaction, C Diels-Alder reaction, D Hofmann reaction. Answer option D Hofmann reaction. Which one of the following is not correct about an acceptable wave function? Option A it is continuous, B it is single valued, C it indicates the probability, D it is square integrable. Answer option C it indicates the probability. Next question. Which of the following is not antipyretic? Option A aspirin, B paracetamol, C Salol, D phenacetin. Answer option C Salol. ക്വസ്റ്റ്യൻ ആൻസറിൽ എന്തെങ്കിലും മിസ്റ്റേക്സ് ഉണ്ടെങ്കിൽ നിങ്ങൾ കമൻറ്റ് ബോക്സിൽ അത് രേഖപ്പെടുത്തുക. താങ്ക്സ് ഫോർ വാച്ചിങ്.